Prezidente Repúblika husu ema hotu labele soe lixu arbiru no proteje nafatin ambiente. Iha ámbitu lansamentu ba Galeria Arte Ar Livre no Mural Oseanu, ne'ebé mak realiza iha arredór Palásiu Governu tersa semana ne'e, Prezidente Repúblika husu ema hotu labele soe lixu arbiru no proteje nafatin ambiente, tanba tuir Xefe Estadu, bainhira la proteje ambiente sei fó risku mós ba ema. Horta mós apela ba entidades hotu atu labele kasa animál fuik sira. Husu ba labarik sira, ba joven sira. Tanba ha'u la haree be avó sira, katuas ferik mak soe lixu sira-ne'e. I liu joven sira. Dala ruma halo festa ka atividade ruma, atividade desportivu ka kulturál iha fatin ruma. Depois organizasaun rasik la hanoin atu foti tiha lixu ne'e. Remata tiha festa, ita haree kopu plástiku, boti plástiku, barak loos iha ne'e. Ne'e ita duni, timoroan duni mak fakar venenu ba iha mota laran, fakar venenu iha tasi-ibun. Ita haree took, hahú ohin, la'ós hahú de'it ohin, mas esforsu ne'ebé halo tinan tomak nia laran, tinan sira ita aumenta liután edukasaun, edukasaun, edukasaun ba populasaun. Para labele tesi ai arbiru, labele oho manu fuik arbiru. Iha biban ne'e mós, Primeiru-Ministru husu ba ema hotu atu vizita sítiu turístiku sira ne'ebé mak iha, liuliu iha Seloi, munisípiu Aileu, ne'ebé foin lalais ne'e governu lansa ona programa ekonomia azúl iha fatin ne'e. Ba haree kombinasaun natureza, animál, ambiente. Populasaun ne'ebá kuida buat di'ak tebetebes. Kapás loos. Bá to'ok bá. Ai-funan sira-ne'e moris iha bee laran. Ho natar ne'ebé hale'u. Ambiente ida furak tebetebes. Husi loron 1 fulan Juñu ne'e, governu lansa Semana Oseanu iha Tasi Tolu, hodi organiza limpeza iha tasi-ibun no realiza atividade sira seluk tan iha munisípiu sira to'o loron 8 fulan ne'e, hodi alerta nafatin ba ema hotu atu kuidadu nafatin ambiente. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.